es nug kuv tus kheej hais tias, yog vim li cas es kuv ho ua npau suav li no? Puas yog hais tias kuv xav ntau es muaj kev uas nyuaj siab xwb, los yog hais tias muaj dab, los yog vim hais tias muaj ob peb yam ntawd tag nrho es ua ke? Kuv yeej tsis yog ib tug neeg uas yuav mus ntseeg hais tias muaj dab ub es dab no, vim hais tias kuv loj hlob es nyob rau hauv California, es kuv mus coj li Meskas feem ntau, es ib yam li peb cov hluas feem coob es nyob rau teb chaws Meskas no lawm. Tab sis mas cov kev npau suav ntawm no ces qhov kuv pom thiab qhov kuv hnov es nrog rau uas qhov tshwm sim tom qab ntawd, ces nws zoo li hais tias muaj ib yam uas science ces kuj tseem piav es tsis tau tau tag nrho. Yog li no ces kuv thiaj li uas tawm es tuaj nug nej, seb nej puas tau uas ntsib tej yam uas zoo li no thiab. Kuv yog ib tug txiv tsev es muaj li 39 lub xyoos. Tam sim no ces kuv kuj ua hauj lwm es nyob rau hauv Silicon Valley. Qhov chaw uas lub sij hawm ces nws yog nyiaj, kev ua rau siab khwv ces yog ib feem es ntawm lub neej. Kuv muaj poj niam thiab muaj li peb tug me nyuam.